Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Ҳдырраҭараҿы еснагь ҳҽазаҳшәоит еиуеиԥшым аекспертцәа рааԥхьара, имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа ахҳәаа рзура, анализ рзыҟаҵара. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит амчыбжь азы иалкаахаз ажәабжьқәа ааркьаҿны. Аполитикатә репрессиақәа Аԥсны, аҭоурыхҭҵааҩ ихҳәаа. Абиологиатә наукақәа ркандидатцәа, фҩык аҵарауаа қәыԥшцәа ирызкуп иазҳархиаз анҵамҭа. Абасала ишьақәгылоуп уахатәи ҳдырраҭара апрограмма. Шәҳазҿлымҳаз. Амчыбжь еиднакылеит хырхарҭала еиуеиԥшым ажәабжьқәеи иалкаахаз арыцхәқәеи. Ишәыдаагалоит амчыбжь ахҳәаа. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа дырҭааны ибеит Аҟәа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рцашьа. Аслан Бжьаниа ицын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Абеслом Кәарҷиа, аҳҭнықалақь ахада Беслан Ешбеи. Атәыла ахада игәеиҭеит амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара шымҩаԥысуа. Дыҟан Тарас Шамба ихьӡ зху апарк аҿы, убасгьы Аҟәатәи ашьхеи адәыӷба аанҿасырҭа астанциеи ҳабла ҿыци рҟны. Амчыбжь ахыркәшамҭазы имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанатәу асессиа аилатәара. Адепутатцәа ҳазҭоу ашықәс ареспубликатә биуџьет аԥсахрақәа аларгалеит. Убасгьы аԥсахрақәа алагалан арепатриациазы афонд абиуџьет ахашәалатә хәҭа. Асессиа аҟны Урыстәылантәи агаз апропан Аԥсныҟа ахәԥса ахымшәааӡакәа аагаразы апротокол аратификациа азыруит. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы ихыршьаалеит ари ашықәсазы аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа рынагӡашьа. Иазгәаҭаны изныкымкәа ишымҩаԥгаз арезервтә бригадақәеи архәҭақәеи алархәны. Жьҭаарамза 30 рзы иргәаладыршәоит аполитикатә репрессиақәа раан иҭархаз ҳтәыла ауааԥсыра. Зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа рыԥсҭазаара иалхын алагерқәа рахь идәықәҵан, абахҭақәа ирҭакын. Ажәлар раӷацәа ҳәа Сталини Бериеи ррежим иақәӡит ахара зыдҵаз рҭаацәа, рааигәа иҟаз зегьы. Аԥсуа жәлар рзы ари коллективтә репрессиан, избан акәзар, ашәарҭа иҭагылеит аԥсуа бызшәа, аԥсуа культура, аԥсуа ҵасқәа, атрадициақәа. Уи аахыс аамҭа кыр шҵхьоугьы ауааԥсыра ирзыннажьыз ахәрақәа рышьҭа аанрыжьит. Аҭоурыхҭҵааҩцәеи аекспертцәеи иҟарҵо алкаақәа рыла уи аԥсуа жәлар рықәгара иазырхаз политикан. Усҟантәи аамҭа асовет ҳәынҭқарра ду ҳалан. Ари ицоз апроцесс, арепрессиақәа асовет ҳәынҭқарра ихамҽханакуаз хабалагьы иҟан. Иара усҟан иалагеит 1934 шықәса рзы актәи ахәҭа. 1937, 38 шықәсқәа рзы имҩаԥысуан аҩбатәи ма ихадоу ахәҭа, большой террор, ма атеррор ду захьӡу. Убри ауп ҳара еиҳарак иаҳԥырхагахаз, ҳмилаҭ зегьы ирԥырхагахаз, насгьы иазгәаҭатәуп, Асовет Еидгыла зегьы аҿы иқәыргоз усҟан иҟаз аполитика иаҿагылоз ауаа ракәзар, насгьы уажәы Сталин дыбзиоуп, издырӡомызт, Бериоуп зегьы зхара ҳәа иаҳҳәо ус иҟаӡам. Избан акәзар, усҟан асистема ус иҟаӡамызт, зегьы збоз аӡәы иакәын, аӡәы изымдыркәа иахьак ҟауҵаргьы уаҵәы иаҳауан. Убри аҟынтә иаҳдырзоуп ҳара, абра имҩаԥысуаз зегьы Сталин идыруан. Зегьы изымдыруаз зегьы ахырхарҭа идыруан. Хырхарҭас иамаз аԥсуа милаҭ иҟаӡамкәа рыԥхра акәын, аԥсуа милаҭ рхаҿы зҳәо, рҿахәы зҳәо аӡәгьы данымхар акәын. Аҳәынҭқар аӡбахә зынӡа иқәгылаӡамызт. Убри иаҳдыруазароуп ҳара ҳанцәажәо иахьа. Атеррор ду хықәкыс иамаз аԥсуа ҳәынҭқарра ақәгареи, иара аԥсуа ҳәынҭқарра ԥсыуан иҟазҵо аԥсуа милаҭ рҿахәы зҳәо аӡәгьы днымхари. Уи даҽа хәыҷык ирҵаулан иаҳҳәозар, 1913 шықәса рзы ареволиуциа ҟалаанӡа Сталин иҩхьан ашәҟәы, астатиа ду иҩхьан амилаҭтә политика иазкны. Убри иҳәон иара, зкультура маҷу аԥсуа милаҭ ақырҭуа милаҭ аҿы иаларӡҩатәуп ҳәа. Убри иара аҳәынҭқарра ахадараҿы данааи, иполитиканы имҩаԥигоз иреиухеит. Ҳара ҳзы лахьынҵацәгьа зныԥшуаз. Убри аҟынтә иаҳдырзароуп, ҳара Сталин дыбзиан, Бериа дшеиӡам анаҳҳәо, иаҳдырзароуп ари аидеиа раԥхьаӡа изыҩыз Сталин шиакәу. Конкретла имҩаԥысуаз ахҭысқәа ҳрылацәажәозар, атеррор ду Аԥсны ахы акит, Аԥсны усҟантәи аиҳабы Лакоба данҭадырха ашьҭахь. Декабр 28, 1936 шықәса рзы, ишаҳдыруа еиԥш, зегьы иазхарҵом, аха нас ҳара ҳхаҭа иҳамдыруеи, ишаҳдыруа еиԥш, Бериа иҩны ахәшә иҭаны дҭырхан. Уаантәы данԥсы ашьҭахь ара фырхаҵак, милаҭ фырхаҵак еиԥш дааргеит, дыржит, иахьа аботаникатә баҳча ахьыҟоу, ибаҟагьы ахьгылоу, убра дыржит. Аха арҭ хықәкыс ирымаз Лакоба дзықәыргаз дырԥырхаган азоуп. Насгьы Лакобеи Сталини реизыҟазаашьа ахьынӡабзиаз иашәаны икьысӡомызт. Аха аизыҟазаашьа бзиоуп, шәа ижәдыруеит, Лакоба Сталин акырынтә ара даауан, Лакоба диԥылон, аха аполитикаҿы ус иҟоуп. Ари аԥсуаа ачеиџьыка ҳдыруеит, аха ачеиџьыка аусура ианаҟәыҵуа ыҟоуп аполитикатә интересқәа раамҭа анааилак. Аполитик имҩаԥыргоз аполитика даԥырхагахо даналага, Лакоба иқәгаразы азин ҟаҵан. Азин ҟазҵаз изылшоз аӡә иакәын, Сталин иакәын. Убри аҟынтә иара изин ыҟамкәа дыршьызҭгьы, ашьҭахь имҩаԥысыз аполитика мҩаԥыргар иуӡомызт. Анышә дамырдеит ҳҳәеит ианвар алагамҭазы, аха мызкы ааҵаанӡа уа ажәлар дырӷан ҳәа ахьӡ хырҵо, ана-ара ицәырҵо, иреидҳәалаз асахьақәа, апатреҭқәа ахькыдыз икыдырхо иалагеит. Уи аума, нас хәыҷы-хәыҷлагьы иара ивагылаз ауаа ракрарҭакра иалагеит. Иара ивагылаз ауаа зусҭцәадаз, Аԥсны асовет мчра аазгоз, аҭыԥ дуқәа аанызкылоз, иара иҭынхацәагьы рацәаны иҟан. Урҭ зегьы раанкылара иалагеит, иҟалаз ауаа макьана цқьа ирзеилкаауамызт, аха асистема аҩнуҵҟала иазыҟаҵаны аусура иалагахьан. Иуль 20, 1937 шықәса рзы Бериа ашәҟәы иҩит ажәлар раӷа Лакоба аиҿкаара далахәын, маӡалатәи аиҿкаара далахәын, Аԥсны Асовет Еидгыла иалганы, ихаз ҳәынҭқарран иҟаиҵар иҭахын, Англиа ма Ҭырқәтәыла ахылаԥшрала. Убри ус шыҟамыз ирдыруан, аха нас ус ирҩит. Убри имаз аиҿкаара иахьа уажәраанӡагьы аус ауеит. Иҩызцәагьы, ивагылақәагьы даара макьана рдацқәа ӷәӷәаны Аԥсны иаларсуп. Убарҭ рықәгара аҭахуп ҳәа. Нас иара уагьы иазгәеиҭоит, иара убасгьы ииашаны исыԥхьаӡоит, Лакоба иԥшәмеи иани иҭактәуп, рус ӡбатәуп, уи ашьҭахь Аԥсны антәи иқәганы игатәуп, избан акәзар, Асовет ҳәынҭқарра иаҿагылоу абри аиҿкаара дызҿыз иалоуп ҳәа. Сталин уи ус шакәмыз идыруан, аха азин иҭеит. Убри ашьҭахь мызкы ҵаанӡа Сариа Даҭҟәа дҭаркит. Лакоба иархив иашьҭан, аха Лакоба иархив, ну, иахьа уажәраанӡа ирыздырӡом ҳәа ҳарԥхьаӡоит. Станислав Лакоба иԥхьаӡоит аиҳараӡак изышьҭаз Сталин Лакоба ихьӡала ииҩыз асалам шәҟәқәеи рҩыџьегьы аханыз апатреҭқәеи, афотоҭыхымҭақәеи. Уи иаанарԥшуан Лакобеи Сталини шеизааигәаз. Уи Сталин изы, ма Сталин имаҵ зуаз ауаа рзы ибзиаӡамызт, ажәлар раӷеи иареи еидгылан, убри игәы иаанагоит, убри ауп еиҳарак изышьҭаз ҳәа. Аха лара нас ирыламҭаӡеит, илахьынҵахаз зегьы ҳдыруеит. Уи ашьҭахь хара имгакәа мчыбжьык ааҵуаны иангьы дҭаркит, иан дахьыҟоу, дахьҭахаз, лҭахашьагь данҭахазгьы макьана аӡәгьы издырӡом. Иҷкәынгьы илахьынҵахаз, зегьы ижәдыруеит, кыраамҭа дрымшьыкәа дыҟан. Уамашәа иубаша, иунь 22, шәа ижәдыруа, 1951 ашықәсазы аибашьра иалагеит, иули мзазы, мызкы анааҵ, дыршьит, 10 шықәса анихыҵыз. Уи иаҿурԥшыр ҟалоит, иаҳҳәап, абри амонархиа анықәырго, аҳ дықәыргоит, иара иашьҭахьгьы иӡбахә зҳәо аӡәгьы днымхаратәы иқәыргоит, нас азин змоу аӡәгьы днымхаратәы. Убри еиԥшны рхы мҩаԥыргеит Лакоба иҭынхацәа. Иазгәаҳҭо репрессиақәа рымш октиабр 30-п, иабантә ауп. Октиабр, са исҳәоит ԥыхьа, Лакоба даныршьа ашьҭахь иҩызцәа ҭырқәа иалагеит. Октиабр 30 рзы, 1937 шықәса рзы иалагеит апроцесс 13-ҩык, Лакоба идҳәалаз ауаа ҳаизышьҭаз. Михаил Лакоба, Константин Инал-иԥа, Дмитри Џьергениа, арҭ зегьы Аԥсны аҭыԥ дуқәа аанызкылаз ракәын, аӡәы нхаҩы дрылахеит, Сиҭ Бжьноу. Убасҟан убри аҽны иалагеит аус еилыргара, асуд афилармониаҿы, Бериагьы далахәын. Убри октиабр 30 инаркны ноиабр 2 рҟынӡа имҩаԥысуан. Иазгәаҳҭароуп, хырхарҭас иамаз ҳҳәеит, аԥсуа милаҭ рықәгара акәын, насгьы уа параллельла ицоз апроцесс ҳдыруазар, аԥсуа бызшәа 30 шықәса рзы ақырҭуа графика шьаҭас иарҭеит. 40 шықәса инаркны аԥсуа милаҭ ҳәа аҳәара иҟәыҵит. Нас уи ашьҭахь ашколқәа дыркит. Ари зегьы процесскны еидҳәалан ицозоуп. Убри аҟынтә ҳа иаҳдырзоуп, аӡә дыцәгьан, аӡә дыбзиан, дыцәгьан анаҳҳәо, ари системала ицоз апроцессуп. Аԥсуа наука хаҭәааит аҿар рыла. Сынтәа абиологиатә наукақәа ркандидатразы адиссертациақәа рыхьчеит фҩык аҵарауаа. Ари хҭыс дууп ҳҵарадырразы. Аҿар анаука иазхьаԥшуам ҳәа ишьақәгылаз агәаанагара шиашам даҽазныкгьы иаршаҳаҭуеит. Аҵарауаа қәыԥшцәа рнапы злаку аус аҿы ирбо аперспективақәа ртәы Сима Аргәынԥҳа ланҵамҭаҿы. Ҳаамҭазтәи аԥсуа уаажәларра амодернизациеи арҿиареи рымҩа ианысуеит. Ҳҿаԥхьа ицәырҵуеит зыӡбара хымԥадатәны иҟоу азҵаара ҿыцқәа. Урҭ рыҳасабраҿы ахшыҩтәи адоуҳатәи потенциал ахархәара шыҟало иахьыԥшуп уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Нас дарбану уи зылшо? Здунеихәаԥшышьа ҭбаауа, аҿыцрақәа ирцәымшәо, атехнологиақәа рхархәара зылшо, аҟыбаҩ, аҟазара, ахшыҩ змоу, зҽызыԥсахуа аҭагылазаашьақәа дрышьашәаланы аҭакԥхықәра зхы иадызҵо, уи аҵарауаҩ қәыԥш иоуп. 10 шықәса анаука убас аҽаԥсахуеит, абри 10 шықәса иудыруаз абри даҽа 10 шықәса акы узымдыршәа убас иҟалоит. Ҳара иҳамоуп абри, ҳара ҳботаникатә институт иамоуп акафедра ауниверситет аҿы, ҳара ауниверситет аҿы. Уа аҿар рааӡара иаҿуп абри ҳаԥсабара аиқәырхара, ҳаԥсабара азырҳара рзы астудентцәа рааӡара. Ҳара алекциақәа ҳрыԥхьоит. Кафедра ҳамоуп, базовая кафедра ҳәа ахьӡуп, аинститут аҟынтәи ауниверситет аҟны иҳамоуп. Убри са сахагылоуп 2000 шықәса аахыс. Иҳааӡеит ирацәаны астудентцәа бзиақәа. Аха арахь иаагаз аҵара аганахьала, аҭҵаара аганахьала иаагаз даараӡа имаҷуп. Убри раҳҳәоит ҳара, абри адисциплина, аботаникатә дисциплина, адендрологиатә дисциплина, абри еиҵәара аганахьала аҭҵаара адисциплинақәа абарҭ зегьы ирыҵанакуа зегьы ираҳҳәоит. Аԥсны шәаԥыџьаԥла иҭалаҳауп, иааҳакәыршаны иҟоуп хыԥхьаӡара рацәала абиологцәеи аботаникцәеи иҭырҵааша атемақәа, аха иџьоушьаратәы ари аусхк аҟны абиологиа анаукақәа рдокторцәа ҩыџьа роуп иҳамоу. Аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәбаз иазгәеиҭеит аҭагылазаашьа аҽаԥсахуа ишалагаз аҵыхәтәантәи аамҭазы, анаука иазхьаԥшуа аҿар рхыԥхьаӡара ишацлаз. Убри апроблема иадуӡӡа иҳамаз аҵыхәтәан ԥшьышықәса, хәышықәса рыла иааӡбит. Урҭ дара абри акандидат диссертациақәа иахьеизыхьчаз, рдырра убас иҳаракуп, рнапгьы ианысҵеит. Иара уа аҽны инырхьчоз, сажәахә иалаҵаны исҳәеит, рызегьы еиҳарак ирылшоит адоктор ахьчара. Абри адоктор диссертациа анырхьчалакгьы, урҭ нас ҳарҭ макьана иахьынӡаҳалшо ҳрыцхраалап, Нас Аԥсны абиологиа аганахьала иӡбуп ҳәа уҳәар ҟалоит, абри анаука аҿар рааӡара иманшәаланы ишцо. Абасала, жьҭаарамзазы аԥсуа наука хаҭәааит аҵарауаа аҿарацәа рыла. Абиологиатә наукақәа ркандидатразы адиссертациақәа рыхьчеит фҩык аҵарауаа: Лолита Гергиаԥҳа, Елена Џьакониаԥҳа, Кристина Багателиаԥҳа, Алина Сангәлиаԥҳа, Иван Титов, Индира Қриаԥҳа. Изыхьчаз уа аҿаргьы ыҟоуп, значит, абри агәыбжьынтәи апоколение иоуп. Иахьа ҳара аботаникатә институт аҿы уи проблема дуӡӡаны иҳаман, хәыҷык ҳгәы ҳарҭынчыр ҟалоит. Ҳгәы ҳарҭынчыр зысҳәо, агәыбжьынтәи абиԥара аҵарауаа ҳаҵагылт. Алина Сангәлиаԥҳа аботаникатә институт аҿы аус луеит 13 шықәса инарзынаԥшуа. Ашәҭ ааӡарҭатә ҟәша напхгара азылуеит, лдиссертациа азылкит ашәшьыра зычҳауа ашәҭ рҩычагатә ҵиаақәа атема. Аҵарауаҩ лгәаанагарала, уи ҳаамҭазы актуалра ду амоуп. Апаркқәа реиҭашьақәыргылара знапы алаку аспециалистцәа рзы ихархәага дуны иҟалар алшоит. Диссертациа сара исыҩуаз зегь раԥхьа иргыланы ашәҭ ҩычагатә ҵиаақәа ирызкуп ашәшьыраҿы ҳхы иаҳархәо. Уи аҩыза ассортимент иҟаӡамызт. Уи ҳа ҳауп ишьақәҳаргылеит убри асиа, ианаҳҵеит 45 ҵиаа убри асиа ианылеит. Уи аексперимент аҵаны, зегьы аҿиара бзиа змоу ашәшьыраҿы убри асиа ианылеит. Адиссертациа ахьчара даара аҭакԥхықәра ду ацуп. Аусумҭа ацәыргаразы аџьабаа ду адбалатәуп. Алина лусумҭа иақәлырӡит фышықәса иреиҳаны. Лусураҿы алҵшәа ҟаларц азы ачҳара аарԥштәуп, лҳәоит лара. Наука бзиа ибаны иаауеит арахь ауаа, аҿарацәагьы имаҷым. Иҟауҵо зегьы бзиа убароуп. Анаукагьы аганахьала бзиа иубозар, уаҳа акагьы уазхьамԥшӡакәан уаргьы уалагоит аусура. Ҳаргьы убысоуп ҳшааз анаукахь. Индира Қриаԥҳа лакәзар, ҩ-занааҭк еилалыгӡоит. Ашкол аҿы илҭиуеит агеографиа амаҭәар, иара убас аботаникатә институт аҿы аус луеит. Сара аԥхьа салагеит, агеографиа маҭәар алсхит аҵара азыҳәан, аха адипломна анызҩуаз стема иазкын абри ақалақь аҵиаақәа ирызҳауа экология города, значит, анырра шарҭо, аиеи, нас убрахь аҵиаақәа ирыхьӡу, ахьӡ иамақәоу, убри зегьы азҵаара азыҳәан абрахь сааиуа, лассы-лассы салагеит, исгәаԥхеит, ара, нас, аколлективгьы сгәаԥхеит, са саналга, нас, кыраамҭа уже, нас, саналгаҵәҟьа арахь сиасит аусура, шьҭа 20 шықәса ҵуеит ара аус зуеижьҭеи. Ашкол аҟынгьы ирысҭоит агеографиа маҭәар, шьҭа 10 шықәса аҟара ҵуеит ашкол аҟны аус зуеижьҭеи. Индира лдиссертациазы атема Аԥсны даара ианаало камелиа ҳәа иаҳдыруа ашәҭ-ҵла иазылкит. Зегьы ирбахьеит иара шышәҭуа, иахьгылоугьы удыруеит илаҳалаҳауа, иахылҵуа афҩала. Аха аҵлазы аинформациа даара имаҷуп, хаҭала ҳара ҳаԥсабараҿы ишыҿио, шаҟа хкы ыҟоу ҳәа. Сара стема иазкуп камелиа, иапонтәи аҵиаа. Убри аҵиаа даара исгәаԥхон ахаангьы, избанзар иара ахаангьы ӡынгьы ԥхынтәи ииаҵәоу аҵиаоуп. Ҷыдарагьы амоу, аӡынра акыраамҭа ишәҭуеит, ашәҭқәа даара иԥшӡоуп. Ақалақь аҟны, нас, ҳгород апаркқәа рҟны даара имаҷуп иахьырзҳауа, зегь раҳа ирызҳауеит абри ҳбаҳчаҟны, ботаникатә институт аҟны, насгьы дендрологиатә абаҳчаҟны ирацәоуп. Даара хкы-хкы иҟоу камелиа, уи ҳара ус иаҳдыруеит камелиа, нас, аҵла ԥшӡоуп, ишәҭуеит, аха даара кыр ирацәоуп дара, ахкқәа даара ирацәоуп. 65 ҭысҵааит ахкқәа, ҳара ҳҟны ирызҳауа убарҭ акамелиақәа Урыстәылаҟнгьы иҟаӡам, насгьы даара идууп, насгьы ирызҳаит, иԥшӡаны, ибзианы ара ҳаҟны, нас рхы мҩаԥыргоит, аԥсабара ргәаԥхеит, ҳара ҳаԥсабара. Насгьы сара сҵиаа убри азы ҷыдара амоуп, ишәҭуеит аӡынра. Аӡынра ихьҭоуп, ақәа анаҟоуп, аҳәынҵәа анаҟоуп, спаркқәа, нас, еиҭысҵаауаз даара иманшәалаӡам аҭҵаара азыҳәан, исцәуадаҩын аҭҵаарагь. Арҭ аусумҭақәа хаз шәҟәны рҭыжьра рыдыргалеит адиссертациа здызкылоз акомиссиа алахәылацәа. Анаҩсан уи цхыраагӡа материалк ҳасабла рхы иадырхәар алшоит абиологиеи аботаникеи рыҭҵаара знапы алазкуа зегьы. Арҭ аусурақәа, ари аҭҵаара аганахь мацара акәӡам, иаҵанакуа ӷәӷәоуп. Абри аҭҵаара ауниверситет аҟны лекциа иаԥхьо аҵарауаа, арҵаҩцәа ирмыхәакәа ҟалаӡом, уи ашкол аҟынгьы ирмыхәакәа ҟалаӡом, аха зегь раҵкыс апрактика ҳәа уажә аԥсышәала иуҳәозар, абарҭ ирыхьчаз аусумҭақәа зегьы апрактикатә алҵшәа амоуп. Избанда, ари анаука, иара ахала анаука азыҳәан акәӡам. Абри ауаҩы ихәарц азыҳәан ами изыҟаҳҵо, убри аганахьала даара аҵакы, рҵакқәа ӷәӷәоуп абри ирыхьчаз аусумҭақәа зегьы. Едуард Гәбаз агәра ганы дыҟоуп аҿар рзы анаукаҿы аперспективақәа шыҟоу. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аматериал-техникатә база акырӡа еиӷьхеит. Уи даара акраҵанакуеит аҭҵааразы. Убри адагьы ауалафахәқәа ирызҳаит. Уи зегь ҳасаб азуны иуҳәар ҟалоит, урҭ радыԥхьаларазы аҭагылазаашьа маншәалақәа шаԥҵоу. Агәаҳәара рымоуп абри аспирантура иалгарагьы ахьчара, аха уажә шәызҵаара сара убас аҭак ҟасҵоит. Абра Аԥсны ахьчара иахьҳамаз авозможность убри азоуп еиҳарак изырҭахымз. Уажәы абри афҩык зыӡбахә ҳҳәаз ара ҳара ҳҿы иалгеит аспирантура аботаникатә институт аҿы, нас уи ҳаспирантура иадҳәалоуп академиа, уа, значит, алекциақәа ирзыԥхьон, егьиуан, уажәы аҽа хҩык ҳамоуп. Уигьы урҭгьы аҽа хҩык, урҭгьы аспирантура иалгахьеит, уажәы сгәы иаанагоит, ҳаԥхьа 24-тәи ашықәс аан аԥхынӡа ирыхьчап ҳәа. Апрофессор Сергеи Бебиа игәаанагарала, аҿар анаукахь рызхьарԥшразы макьана иҟаҵатәу рацәоуп. Аҭҵааҩцәа рааӡаразы, акадрқәа рызыҟаҵаразы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аус ду шынанагӡо азгәеиҭеит. Ҳара академиаҟны иааҳалшо ҟаҳҵоит. Ҟәрышь ҳамазаргьы, абри специально иҟаҵаны иҟоуп аспирантура ҷыда ахәҭа ҳәа академиаҟны. Убри ала иалыршаны, ҟәрышьқәа ҳамоугьы алыршаны, егьины ҳаицхырааны, абас хәыҷы-хәыҷла ҳазымқәԥар, наҟ-наҟ ҳашьақәгылашьа даараӡа ицәгьахоит. Абри аганахьала даараӡа аус ауеит академиа, даараӡа аус руеит ҳаинститутқәагьы, иахьынӡаҳалшо, уажәы иҟаҳҵазгьы результат ҳамоуп, уаҩы ижәбоит ишаҳаҭны. Есышықәса адунеи аҿы аҳауа аҽарцәгьоит, иқәӡаауеит аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи реиԥш аҵиаахқәагьы. Ҳара ҳтәылаҿы уи алмыршаразы ҳаиҷаҳалароуп раԥхьаӡа иргыланы, анаҩс иҭҵаатәуп. Ҳҵиаа иҳамоу хьчатәуп. Абри ианаҳахьчо аҵиаақәа, ишухьчаша иара излахәу, аԥсҭазаара шамоу абри зегьы-зегь иҭҵаамкәан иузыҟаҵаӡом. Абри аҭҵаара аҭахуп, абри иҵаны, иҭҵааны инышьақәыргылагьы, адиссертациагь ҟалоит, егьигь ҟалоит, насгьы ԥхьаҟа ҳцартә аамҭа ҟалоит. Сергеи Бебиа игәы иаланы иҳәоит, абиологиа афакультет асовет аамҭазы аконкурсла иҭалозҭгьы, иахьа астудентцәа рызхом, аха иалго аспециалистцәа маҷзаргьы рдыррақәа акырӡа ишыҳараку азгәеиҭоит. Асовет ҳәынҭқарра анышьақәгылаз, абиологиатә факультет аҟны узҭалаӡомызт, аконкурс ыҟан, 10, 20 рҟынӡа инеиуан аконкурс. Иахьа иҳадаҳкыло, шаҟа ҳҭаху ҳамаӡам астудентцәа. Даараӡа имаҷуп. Сынтәа иааит 11-ҩуаак роума. Ари закәи? 11-ҩуаак факультетк аҟны ари даараӡа имаҷуп. Сара саналагоз исыдскылон 20-ҩуаак рҟынӡа, афакультет аганахь акәым, аспециальность абнатә ганахь ала ҳәа иҟан. Убри аҵарахьы 20-ҩуаак рҟынӡа сыдскылон, аха сеицсыжьуаз 10-ҩуаак, 12-ҩуаак ракәын, егьырҭ ирызҵомызт, ирызҵом са сҟны иумҵар ԥсыхәа амаӡам, нас иҟәыҵны ицар акәын даҽаџьара, ԥсыхәа амаӡамызт, абас иҳааӡо, мала иаҳааӡаз рыпланка излаҟаҵало даараӡа иҳаракын. Ҳҿар апотенциал ду рымоуп, урҭ анаукахь агәыбылра роурц азы агәрагара рымазароуп рылшамҭақәа аларҵәареи ахархәареи шроуа. Сима Аргәынԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абҵарамза 5 Москватәи аԥсуа диаспора аҟны имҩаԥган Аԥсны аҟазаратә ҿар реидгыла аиҭарҿиара аӡыргара. Аиҿкаара хықәкыс иамоуп аԥсуара шьагәыҭс иҟаҵаны аҿар реидкылара, абызшәа аиқәырхара, аԥсуара аиҭарҿиара, аҿар рыгәҭакқәеи русуреи ацхыраара рыҭара. 1978 шықәса абҵарамза 6 рзы раԥхьаӡа акәны аефир ахь иҭыҵит аԥсуа телехәаԥшра. Ари ахҭыс абзоурахеит ҳажәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Абар шьҭа 45 шықәса ҵуеит аԥсуа телехәаԥшра ажәлар рымаҵ ауеижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны аефир акырӡа аҽарҭбааит, ицәырҵит апрограмма ҿыцқәа. Абҵарамза 6 аԥсуа телехәаԥшра амш аҽны аефир аҟны шәахәаԥшыр шәылшоит арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны еиуеиԥшым авторцәа иаздырхиаз адырраҭарақәа, анҵамҭақәа архив аҟынтәи. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.